Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mwa Yesu Khristu timapeza mphamvu zogonjetsera mayesero amene amabwera m'moyo mwathu. Victory over temptation assured in Christ Jesus. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi la Mulungu loyamba la nyengo ino ya Lenti. Ndipo ndi pa 22 February chaka cha 2026 tikulingalira za mayesero amene amabwera m'moyo mwathu. Ndipo pa zonse mwa Ambuye Yesu timapambana. Chimene talowera nyengo ino ndiyo kuti tikule, tiphunzire kukula mwa Ambuye Yesu kuti tizipambana mu nyengo zotiyesa. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Genesis mutu wa 2 ndi wa 7 kulekeza 9, kudzawerenganso mutu wa 3 ndi wa 1 kulekeza 7, kuchimwa kwa makolo athu oyambirira Adamu ndi Eva. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Andrew Scott kuchokera ku St. Kizito Mtepo wa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu, Salimo namba 51. Muone kuti munyengo ino ya Lenti, Salimo imene izibwerabwera makamaka matsiku a lachisanu. Mutichitire chifundo inu Ambuye chifukwa tidachimwa. Ndi Salimonso imene tinaona tsiku limene timayamba nyengo imeneyi la chitatu lapita lija, tsiku la Phulusa. Mawu athu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Roma, tili mutu wa 5 ndi 12 kulekeza 19. Monga anthu ambiri adasanduka ochimwa, momwemonso amapezeka kuti ndi olungama. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Olivia Tukula kuchokera ku Mtima Woyera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu mu Mthenga Wabwino ndi monga adalembera Mateyo Woyera, tili mutu wa 4 ndi 1 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeniso tsiku la lero tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba, mawu a m'buku la Genesisi. Sono chauta adatenga dothi pa nthaka ndipo adawumba munthu ndi dothiro. Adamuuzira mpweya opasa moyo mphuno zake, ndipo munthuyo adakhala wamoyo. Kenaka chauta adatsekula munda mu Edeni chakumvuma, ndipo munthu adamuumbayo adamukhazika m'menemo. Chauta adameresamo mitengo yokongola ya zipatso zokoma. Pakati pa mundawo panali mtengo opasa moyo ndiponso mtengo oziwisa zabwino ndi zoyipa. Njoka inali yochenjera kupambana zamoyo zonse zimene chauta adazilenga. Njokayo idafunsa mkazi uja kuti, kodi nzoona kuti Mulungu adakulesani kuti musadye zipatso za mtengo uliwonse m'munda muno? Mkazi uja adayankha kuti, tingathe kudya zipatso za mtengo uliwonse m'munda muno, kupatula okhawo umene uli pakati pake. Mulungu adanena kuti tisadye zipatso za mtengo umenewo, ngakhale kuzikhuza, chifukwa choti tikazangotero tizafa. Koma njokayo idayankha mkaziyo kuti, iyayi, kufa simuzafa konse. Mulungu amadziwa kuti inu mukazadya zipatso zimenezi, maso anu azatsekuka, ndipo muzakhala monga momwe alili Mulunguyo.
Muzadziwa zabwino ndi zoyipa. Tsono mkaziyo adaona kuti mtengowo ndi wokongola, ndiponso kuti zipatso zake zingakhale zokoma kudya. Pompo adayamba kukhumbira kuti adyeko zipatsozo, adzakhale wanzeru. Motero adatcholako zipatso zina za mtengowo nadya. Tsono zina adapasako mwamuna wake, ndipo iyenso adadya. Atangodya choncho, adazindikira kuti ali maliseche. Choncho adasoka masamba amkuyu navala. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata ya Paulo woyera kwa Aroma. Uchimo udalowa m'dziko lapansi chifukwa cha munthu mmodzi, ndipo uchimowo udathetsa imfa. Motero imfa idafalikira kwa anthu onse, popeza kuti onse adachimwa. Uchimo udalipo pa dziko lapansi Mulungu asanapereke malamulo. Koma pamene palibe malamulo, machimo a munthu sawerengedwa ayi. Komabe kuyambira nthawi ya Adamu kufikira nthawi ya Mose, imfa inali ndi ulamuliro pa anthu onse. Inali ndi ulamuliro ngakhalenso pa amene kuchimwa kwawo kunkasiyana ndi kuchimwa kwa Adamu, amene adaphwanya lamulo la Mulungu. Adamuyo amafanizira iye uja amene Mulungu adati adzabwerayo. Koma sitingafananitse mphatso yaulere ya Mulungu ndi kuchimwa kwa Adamu ayi. Pajatu anthu ambiri adafa chifukwa cha kuchimwa kwa munthu mmodziyo. Koma kukoma mtima kwa Mulungu ndiponso mphatso yake yaulere zidaposa ndithu, chifukwa zidabweretsera anthu ambiri madalitso ochuluka. Mphatso imene Mulungu adaperekayo ndiye munthu mmodzi uja, Yesu Khristu. Palinso kusiyana pakati pa mphatso imeneyi ya Mulungu ndi zotsatira zake za kuchimwa kwa munthu mmodzi uja. Pakuti iye uja atachimwa kamodzi, Mulungu adagamula kuti alangidwe. Koma mphatso yakukoma mtima kwa Mulungu ndi yakuti anthu amakhala olungama ngakhale zochimwa zawo zinali zambiri. Chifukwa cha kuchimwa kwa munthu mmodzi kuja, ulamuliro wa imfa udakhazikika ponseponse. Nanji tsono zotsatira za zimene adachita munthu mmodzi wina uja, Yesu Khristu, nzazikulu kopambana. Pakuti onse olandira madalitso a Mulungu pamodzi ndi chilungamo chimene chili mphatso yake, adzakhala ndi moyo ndi kusanduka mafumu kudzera mwa iyeyo. Motero monga tchimo limodzi lidadzetsa chilango pa anthu onse, momwemonso ntchito imodzi yolungama imadzetsa chilungamo kwa anthu onse ndi kuwapatsa moyo. Pakuti monga anthu ambiri adasanduka ochimwa chifukwa cha kusamvera kwa munthu mmodzi uja, momwemonso anthu amapezeka kuti ngolungama chifukwa cha kumvera kwa munthu winanso mmodzi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Mzimu Woyera adatsogolera Yesu kupita ku chipululu kuti Satana akamuyese. Pa masiku 40 Yesu adasala zakudya usana ndi usiku, ndipo pambuyo pake adamva njala. Tsono Esau uja anadza namuwuza kuti, ngati ndinu mwana wa Mulungu, lamulani miyala ili apayi kuti isanduke chakudya. Koma Yesu adati, malembo akuti,
munthu sangakhale ndi moyo ndi chakudya chokha, koma ndi mawu onse olankhula Mulungu. Pambuyo pake Satana adatenga Yesu kupita naye ku Yerusalemu, mzinda wopatulika, nakamuyika pamwamba penipeni pa nyumba ya Mulungu. Adamuwuza kuti, ngati ndinu mwana wa Mulungu, dziponyeni pansi. Paja malembo akuti, Mulungu adzalamula angelo ake kuti akakusamaleni. Iwo adzakunyamulani m'manja mwawo, kuti mapazi anu angapweteke pa miyala. Koma Yesu adati, malembo akutinso, usawayesa Ambuye Mulungu wako. Potsiriza Satana adatenga Yesu kupita naye pa phiri lalitali kwambiri, ndipo adamuonetsa mafumu onse apansi pano ndi ulemerero wake. Tsono adamuwuza kuti, zonsezi ndidzakupatsani mukagwada pansi ndi kundipempha. Apo Yesu adati, choka Satana, paja malembo akuti, uzipembedza Ambuye Mulungu wako, ndipo uziwatumikira iwo okha. Pamenepo Satana adamsiya, angelo nkubwera nkudzamtumikira Yesuyo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Paja malembo akuti, uzipembedza Ambuye Mulungu wako, ndipo iwo okha uziwatumikira. La Mulungu loyamba, munyengo ya Lenti. Mawu athu oyamba ndi mthenga wabwino akutipatsa zoona za moyo wathu, the reality of our life, temptations, mayesero. Palibe waife ndi mmodzi yemwe amene angayime pachulu nkunena kuti samayesedwa. Timayesedwa njira zosiyanasiyana. Abale, kuyesedwa sikuchimwa, koma kuvomera kuti mayesero atigonjetse ndi pamene timachimwa. Mayesero amene timakumana nawo ndi gawo limodzi la moyo wathu. Yesero lina lililonse limabwera kwa ife mwa njiraso zosiyanasiyana. Adamu ndi Eva adayesedwa ali nazo zonse. Ambuye Yesu akuyesedwa alibe kena kalikonse. Adamu ndi Eva akuyesedwa mu Edeni. Ambuye Yesu akuyesedwa m'chipululu. Zilibe nthawi, aliyense ali ndi Satana wake. Koma kuopsa kwa mayesero ndikonena kuti on the surface simaoneka zabwino zomvetsetseka, koma katikati ndithu muli imfa, muli chiwonongeko. Temptation is a daily reality. It can take various forms. Aliyense ali ndi Satana wake. Tisaiwale kunena kuti Adamu ndi Eva adalengedwa m'chithunzi ndi chifanizo cha Mulungu. Mawu athu oyamba akutero. Ndipo Mulungu sadangowalenga m'chithunzi ndi chifanizo chake, adawapatsanso mphamvu. Koma ambiri mwa ife monga Adamu ndi Eva uja sitidziwa mphamvu zimene Mulungu adatipatsa. Mphamvu zogonjetsera usiwa, mphamvu zogonjetsera adani athu, mphamvu zogonjetsera Satanayo, mphamvu zogonjetsera chilengedwe ndi kuchilamulira. Tikawerenga Salimo namba 8, mlembi amadzadzifunsa kuti, kodi munthu nchiyani inu Ambuye chauta kuti muzimsamala? Akuti mudamlenga motsikirako pang'ono ndinu nomwe, koma mudampambanitsa ndi angelo ndi zolengedwa zina zonse. What is man that you care for him? Ifeyo ndife chithunzi cha Mulungu, ndife ofanafana ndi Mulungu. But to remain like God, we must follow his directives. Kuti tifanefane ndi Mulungu kwathunthu, tikuyenera tsopano tizichita monga mmene Mulungu amafunira. Ndetamva kuti Satana adabwera kwa makolo athu, monga adabwerera kwa Adamu ndi Eva, monga adabwerera kwa Ambuye Yesu, monga amabwerera kwa inu ndi ine. The devil comes to us in our weakest hour, in our weakest moment. Satana amabwera pa nthawi imene zinthu zandithina kuopsa, pa nthawi imene ndikufuna china chake chitachitika. That's the reality of temptations. Nde nyambo yoyamba imene Satana akuchita kwa Adamu ndi Eva, imene akuchita kwa Ambuye Yesu, imene amachita kwa inu ndi ine, sadasinthe tactic yake, chikayiko. Mwandiva bwino, Satana amadzala chikayiko. Kodi ngati adati msaje, makola jankubara, mwana sitidamvetsedwe? Iyayi, amadziwa kuti mukadya mudzafanafana naye. Kwa Ambuye Yesu, ngati ndinu mwana wa Mulungu. Kwa inu ndine, ngati ndinu mkatolika. Amafuna tigwiritse ntchito udyo mphamvu zathu, ngati ndinu abwana. Inu mungathe upanga zakuti.
moti inu mungathe kunchotsa munthu pa ntchito umandidziwa kenaka bwana timapanga abuse our powers. Chimene adalakwitsa Adamu ndi Eva, chimene timalakwitsa inu ndine, ndiyoti timaganiza kuti Satana titho makambirana naye. Satana ukampatsa ka inchi iye amafuna 6 meters. Satana sokambirana naye. Ambuye Yesu adakambirana naye nkungonjetsa chifukwa Yesu anali Mulungu, ndipo Jesus matched deceit with truth. He matched manipulation with application. Koma inu ndine sindife Mulungu, timayesedwa. Ndi tisamalolere kupanga dialogue with the devil. Choka pita kumbuyo kwanga Satana. Tisamale sali yense amene akugwiritsa ntchito Baibulo kapena mawu ochokera m'Baibulo akuyankhula m'dzina la Mulungu. Satana amagwiritsa ntchito Baibulo koma molipotoza. Anthu lero tiliko makono ogwiritsa ntchito malembo oyera koma mowapotoza. Kenaka Ambuye Yesu akuyesedwa kuti agwiritse ntchito mphamvu molakwika. Ngati ndinu mwana wa Mulungu, ifenso timayesedwa kuti tigwiritse ntchito mphamvu zathu molakwika. This temptation is all about fasting. Pamene tayamba kupunguza ndi kusala munyengo ino ya Lent, Satana amafuna tigwiritse ntchito kusala kwathu molakwika. Zinthu zimene sitimakumana nazo tiyamba kumana nazo. Koma patime la uthenga wa Ambuye Yesu pamenepa ndonena kuti munthu sakhala ndi moyo ndi chakudya chokha. Man does not live by what he eat, what he own, what he have. Miracles are not a proof that you are a son or daughter of God. Obedience does. Ambiri nditu timaganiza kuti moyo wathu umakhala moyo chifukwa cha zimene tili nazo. Sikulakwa kufuna kukhala ndi Mulungu. Chifukwa ina mata chimo la Adamu ndi Eva ndi kufuna kufanafana ndi Mulungu. Ayi, tidalengedwa kale mchithunzi ndi chifaniziro cha Mulungu. Chimo ndi kufuna kufanafana ndi Mulungu koma popanda Mulunguyo. Temptation to be like God without God. Nde kuopsa kufuna kufanafana ndi Mulungu posakhala ndi Mulungu. Ndikuti timazindikira kuti tili maliseche. Adamu ndi Eva amafuna atafanana ndi Mulungu, anali kale ofanana ndi Mulungu, koma adafuna kufanafana ndi Mulungu opanda Mulungu. Ndi aliko ena adaphunzira Mulungu chifukwa choti adatitsanyulira ka ayota ka nzeru zake, ka machitidwe yake, timaganiza kuti tidafika pa Mulungu. Ndiye timafuna kuntaya Mulungu ndi kumachita zinthu zimene Mulungu amatha kuchita popanda Mulungu. Mapeto ake timaona kuti tili maliseche. Anthu tali ndi chuma kunja kuno, chuma chopanda nacho Mulungu. Ndamadzazindikira kuti ali maliseche, alibe mtendere. Adamu ndi Eva adazindikira kuti ali maliseche, amayankha zosemphana ndi zimene akufusidwa. Uli kuti mayankha kuti ndili pano akuti ndabisala. Ambiri tili maliseche chifukwa chonena kuti tikuyenda opanda Mulungu. Tili ndi utumiki opanda Mulungu. Tili ndi banja lopanda Mulungu. Ndi banja la maliseche. Banja limene silinavale. Unsembe wa maliseche. Unsembe umene sunavale. Ndale za maliseche. Ndale zimene sizinavale. Zimaoneka bwanji. Kuchita zinthu mosaganizira osauka. Kuchita utumiki ongofuna phindu. Kuchita zinthu zonamiza anthu. Kuchita zinthu zoti anthu andione. Tili maliseche. Kukhala pa banja kungokhalirapo dzina kuti ali pa banja. Koma zochitika zawo exactly bachala. Ali ndi ana 4, 5, 6 koma zochitika zake zawo maliseche. Adamu ndi Eva pamene adafunitsitsa kupanga zinthu opanda Mulungu, adazindikira kuti ali buno. You want to be like God? Behave like a son of God. Behave like a daughter of God. Potsirizira, ngati pali vuto lina limene likuononga dziko, limene likuononga mpingo, limene likuononga manja, limene likuononga moyo wathu, is idolatry of power. Our problem in the world now ndi mtima ofunitsitsa kupembedza iwo amene ali ndi mphamvu, iwo amene ali ndi ndalama. Nde anthu nakambaso dzana lija kunja kuno hali muzipembedzo zosiyana-siyana zosakasaka ndalama. Lero Ambuye Yesu akunena kuti sitidzapambana popanda iye. Mayesero adzabwera pena paliponse nthawi ina iliyonse. Koma ngati tiyenda ndi Ambuye Yesu amatipatsa zipangizo zokwanira kuti tilimbane naye Satanayo, kuti tilimbane naye otiyesayo, kuti tilimbane nazo zotichimwitsazo,
kuti tilimbane nazo zozigwetsazo: kuyesedwa ndi umunthuwo, kukhazikika mu uchimo ndi kukhala bwenzi ndi mwana wa Satana. Potsirizira, abale ndi alongo, tilimbana nawo bwanji mayesero amene timakumana nawo mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku pamene tikuyenda mu ulendo uwu wa nyengo ya masiku 40? Ndibwerekere mawu a Ambuye Yesu amene adanena kwa ophunzira ake kuti a certain kind of demon is not to be cast out in any other way than prayer and fasting. Ndipo khapo pamene tilimbikitsa mayesero ndi kusala zakudya, pamene timalimbana naye Satana bwenzi lathu mchipululu, Ambuye Yesu akutikumbutsa kuti iye ndi bread wopatsa moyo. Tiyeni tiyende naye, tiyeni tiphunzire kwa iye, tiyeni timdalire, tiyeni timkhulupirire. Atiolotsa kutsidya la Pasaka, atiolotsa kutsidya la machiritso, atiolotsa kutsidya la mtendere, atiolotsa kutsidya la umodzi, atiolotsa kutsidya la kukhulupirika. Ambuye Yesu tithandizeni tsiku la lero kuti tisankhe inu nokha ndi kukutumikirani. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.